Sen başla adın çoğaladı. Ben adım Batkı. Ben 15 klasta öğrenirmen. Tengel sınıfının 3 klasının 10 yıllık sırğalına öğrenirmen. Ben 5 klasta men adım Batkı. Men acım adı Dorcu. Men ecim adı Kelhu. Ben bir egekçiligmen. 3-4 ağalıymen. Жаңа шамбо мен сілерге жың сөртікчілер деп ұрын ойнап бейін. Бежіннің генімме шой, бежін алдан құнна бердім шой, бежін дөе бараным шой, білге ағаш жұртақ білдім шой. Almaynan genine şoy, aldan yedin hınna verdim şoy, aldan devre varanım şoy, arkadaş çuştak bildim şoy. Jermeynen genime şoy, jeden aldan hınna verdim şoy.